Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, los kuv yuav coj peb mus saib Maum Pha lub neej yog hav zoov tua ntxhw tua twj kum, ua lag ua luam muag kauv ntxhw kauv twj kum na. Seb nws ho yuav zoo mus li cas los peb soj qab saib tau. Koj niam, tag kis koj sawv kom ntxov es los ua tshais noj, kuv yuav mus yos hav zoov puag tim lub roob Phwv Xov, yuav mus yos tua ntxhw thiab tua twj kum seb puas tau kauv ntxhw kauv twj kum coj los mus muag es wb thiaj li yuav tau nyiaj siv os. Koj nyob hauv tsev no saib lub vaj lub tsev kom zoo nawb, tsis txhob pub tub sab tub nyiag tuaj nyiag wb tej nyiaj. Ua li ntawd los mas koj txiv, es lig lig ces wb pw os, tsam ces tag kis kaj ntug kuv tsis xav sawv es los npaj tsis tau mov tsis tau nrab rau koj. Ua li cas tej zej zog no tsis muaj leej twg nyob li lawm? Tsis pom txog ib tug neeg, tsis hnov txog ib lub suab qw, tsis hnov txog ib tug qaib qua aub tom npua quaj qhov twg tuaj li lawm. Yog tib neeg mus dua twg tag lawm, los yog hais tias lub zos no muaj teeb meem dab tsi ne? Cas zoo li muaj tib neeg nyob rau hauv lub nruas hauv, ces kuv sim mus khob saib puas muaj leej twg nyob hauv os. Koj yog leej twg os? Ua li cas koj yuav mus khob lub nruas tag npaum li no li? Koj yog neeg los yog dab? Koj yuav coj kuv mus ua laj xwm los yog koj yuav coj kuv mus nrhiav kev kaj siab muab qab mib kuv yaim os? Tsis txhob ua li ko, kuv ntshai ntshai li os. Vim yog hais tias peb lub zos no muaj dab muaj tsov, muaj ib tug dav phem phem. Yog hais tias koj yog tus dav ntawd no ces koj cia li los muab kuv tom kiag xwb, es kuv thiaj li tsis ntshai ntshai os. Koj ua li ko rau kuv ces kuv tsis tau luag li, thiab kuv ntshai ntshai koj heev li os. Yog hais tias koj yog tus dav ntawd ces koj cia li tho kiag lub nruas no es koj los muab kuv noj kiag xwb es kuv thiaj li tsis ntshai os. Kuv yog neeg os, kuv tsis yog dab. Kuv lub npe hu ua Maum Phaj no. Kuv tuaj mus yos hav zoov tua ntxhw tua twj kum, kuv tsoo los tshwm ntawm nej lub zos ntawm no. Tab sis vim yog li cas es nej lub zej zog no yuav ntsiag to xwb, tsis hnov ib lub suab neeg qw, tsis hnov ib lub suab me nyuam yaus khiav, tsis hnov ib lub suab qaib qua, tsis hnov ib lub suab aub tom, tsis hnov ib lub suab npua quaj, tsis hnov ib lub suab nees seev li? Ua cas koj ho mus nyob rau hauv lub nruas hauv koj no? Tus nus, yog hais tias koj yog tib neeg no, thov koj pab kuv thiab os. Vim hais tias peb lub zos no muaj ib tug dav, nws yog puag tim lub roob Phwv Xov tid tuaj. Nws muab peb cov tib neeg tom noj tag li lawm, tshuav kuv tib leeg lawm xwb. Es kuv ntshai ntshai kuv thiaj li tuaj tim lub vaj hauj sam no, kuv thiaj los nkaum rau hauv lub nruas no. Yog hais tias koj yog tib neeg no ces thov koj pab kuv thiab os. Ua li ntawd tawm los kuv mam li pab koj. Es yog li ntawd kuv yuav ua li cas tus dav ntawd thiaj li yuav rov qab tuaj es kuv thiaj li yuav tua tau tus dav ntawd, es kuv thiaj li yuav pab tau nej lub zej lub zos no mas? Nej lub zos loj tag npaum li no, es yeej tsis muaj ib tug neeg twg muaj riam muaj phom yuav los tua tau tus dav ntawd li los? Yog los mas peb lub zos no es tsis muaj li os. Es koj puas muaj mas, thiab koj pab puas yuav tau kuv tiag os? Hais txog riam phom xwb kuv muaj los mas. Yog kuv tsis muaj es kuv yog Maum Phaj tau li cas mas? Kuv yeej muaj riam muaj phom, yog koj tsis ntseeg ces koj tawm los nraum no. Es koj tsis txhob ntshai kuv na, es koj tawm los, kuv mam li pab koj yam li kuv pab tau. Thiab koj los qhia kuv tias seb wb yuav ua li cas tus dav ntawd thiaj li yuav rov qab ya tuaj. Tsis nyuaj li os Maum Phaj, yog hais tias koj muaj phom no, tos kuv tawm los tso, kuv mam li los qhia koj. Tsuas yog hais tias wb mus tua cos zom zeb xwb ces tus dav ntawd nws yeej hnov nws yeej ya tuaj lawm. Nws yuav ya puag tim lub roob Phwv Xov tid tuaj. Thaum nws ya tuaj lawm ces nws yuav los muab Neeg hauv peb lub zos no tas ces nws yuav rov qab ya no mus rau tid os. Os, yog li ntawd ces koj tawm los nraum no. Thov koj tiag tiag nawb, thov koj pab kom tau peb lub zos no thiab pab kom tau kuv, es kuv mam li ua txhua tsav txhua yam li koj nyiam, Aib Maum Phaj. Txhob hais li ko muaj muaj siab mas Hmoob tej me ntxhais. Yog hais tias kuv pab tau koj no, koj mus ua kuv niam yau na, vim hais tias kuv twb muaj niam loj lawm. Tsis thov dab tsi, thov yuav koj mus ua kuv tus niam yau xwb os. Vim hais tias koj es tib tug me ncej qab loj tag npaum li no, ntsia koj xwb ces kuv lub zog yeej npaj phob txhua lub sij hawm yuav pab koj lawm os. Yog li ntawd ces los wb mus maj maj os, vim hais tias kuv tos tsis taus li lawm. Maj tua dav los maj npaum, maj tua koj los maj npaum, tsuag tsuag nawb. Ua li los mas Aib Maum Phaj, yog li ntawd ces los wb mus npaj os. Koj nce mus nyob pem lub vaj hauj sam pem nawb, es kuv yuav mus tuav cos thiab yuav mus zom zeb. Koj ntsia ntsoov rau pem tim lub roob Phuv Xos tid os, ib pliag kuv sam cos ntws ces nws yuav ya tid tuaj. Thaum nws ya tuaj lawm ces kuv mam li khiav los pem koj, es koj mam li tua nawb. Ua li ntawd los mas, yog li ntawd ces kuv mus nyob pem lub vaj pem tos koj ua ntej os. Es koj tuav cos zom zeb tsuag tsuag koj los na, es kuv thiaj li yuav pab tau koj. Ua cas li sam coj ntws xwb, tseem tshuav tus twg thiab ne, kuv sim pem muab xyuas seb.